استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب على ما نوى به شيخنا. الفاتحه. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه in aradta wurudal mawahib alaika, jikalau engkau berkehendak datang bantuan-bantuan Allah, yaitu ilmu makrifat, yaitu sebuah rasa. Bila ikam hendak mendapat makrifat kepada engkau, sahihil faqra wal faqata ladaika, bujur-bujur dulu ikam itu duduk di kepakiran dan duduk di tidak mempunyai apa-apa. Karena bila balung bujur duduknya kada dapat cocoran banyu makrifat, kada kena cocoran banyu makrifat. Duduknya balung bujur, duduknya balung pas. Jakanya orang hendak mencek paspor itu jeriji 5 buting, duduknya bujur-bujur dulu. Amunnya duduk jeriji itu kada bujur, kada menyala lampu hijau, artinya soh pas. Nah, mendudukakan jeriji harus bujur-bujur dulu. Nah, supaya menyala lampu hijau yaitu ilmu ma'rifat ke dalam hati, maka bujurakan dulu duduk di parkir dan di kada isi apa-apa. Cara duduk yang bujur di dalam kepakiran ialah mahakuninya oleh hati akan pakir itu sendiri. Hakun, mahakuni. Jadi kada berduit itu dihakuni, disenangi. Tentunya orang yang mahakuni ini walaupun pemulaannya barat, tapi diperjuangkannya. Kenapa jadi diperjuangkannya? Karena hatinya mengawani akan hati tadi oleh ilmu. Apa ilmunya? Ujar ilmu pakir itu ada hikmatnya, ada kebaikannya. Semalam inya itu bungul. Lantaran bungul kada beilmu, nafsunya yang hidup. Sedangkan nafsu itu sudah mulai bahari, pasti lawan pakir itu kada hendak. Lawan musibah itu kada hakun. Nafsu itu selalu hendak nyaman, kada hakun sakit. Itu nafsu. Nah, nang mahakuni kada berduit, nang mahakuni garing itu hati. Nah, sedangkan hati masih mati. Kenapa? Karena rohnya hati yaitu ilmu. Sedangkan dia belum belajar lagi ilmu agama. Jadi hatinya tadi mati. Lalu bilanya garing pusat, nya kada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Karena kada melihat di garing itu ada kebaikan. Kenapa jadi kada melihat? Inya bungul.
pang kena bangkrut berusaha atau duit kadada pusangnya hatinya. Kenapa jadi pusang? Inya kada hakon. Kenapa jadi kada hakon? Inya kada melihat kebaikan di dalam bala kada berduit tadi. Kenapa jadi kada melihat? Inya bongong. Nah, supaya hidup ini hati, lalu disuruh talabul ilmi fardhatun. Menuntut ilmu agama itu hukumnya wajib. Apa manfaatnya? Menghidupakan hati. Gaya berpikir dewasa sedikit. Ada nafsu nih kekanakan. Bilanya nyaman ketawa, bilanya sakit kedehakon, itu pangkakanak. Ada hati nyaman disyukuri, sakit belajar mengerti. Nah itu hati. Sedangkan hidup biar hendak sugih, nasib diri miskin. Amun hatinya mati, usang-usang. Makinnya betuha garing itu pasti cuma telinga kah tapi mendengar, mata kah tapi melihat, berpikir gin lain lagi anom lawan Tuhan, banyak keringatnya pada ingatnya. Mana kacamata kocok, mana kacamata kocok, jadi jangan cocok tuh didahi kai indah kalah sautingnya cuy. Padahal bisi kacamata wahdaniyat pada af'al. Wahdaniyat syutingannya bisi pada dua. Kenapa? Iya orang Tuhan. Nah amun orang Tuhan ini nafsunya hidup, hatinya masih mati, pemusangan karena masa Tuhan. Kenapa pemusangan? Inya kada melihat kebaikan. Kenapa jadi kada melihat kebaikan? Inya bungol. Kenapa jadi bungol? Inya kada menuntut. Kenapa jadi kada menuntut? Inya ada hakon. Kenapa jadi kada hakon? Tahu am. Yalah bisa aja pegawai kah harus urusan dunia, bisa aja anu mencari duit aja kah, bisa pokoknya inya ada hakon. Padahal majelis banyak aja, guru banyak aja. Cuma kenapa kabungolnya tah? Hakon mana manggaduh bungol. Jadi dua kali bongol, ngarannya tambok. Sekarang kalau kita buka kartu aja nih, kita disuruh mencari harta itu nang halal. Baik. Nang bujur halal kita dapat, hanyar kita makan. Coba. Mon kita mencoba mengamalkan yang ini, bisa jadi kita akan berhati-hati. Itu nyata. Dan belum tentu banyak dapatnya. Bisa jadi dikit aja. Bahkan mungkin hidup kita seadanya, sesederhananya, kalau bercari nang halal. Pian tahu bertaan sudah mulai zaman almarhum Abah Guru, begawi bila betapal haram jadi mintolah gajinya pang haram juga jadi bilanya nang ditanam anu mentimun tumbuhnya pasti karai sama mentimun non karai. Ayo kada besogok wayah ini modal kepintaran kada lulus, besogok gaji pulang haram. Wayah ini pulang berusaha gampang. Kenapa? Ada nang menghutangi modal hendak berapa? 2M ke 3M ke 10M ke ada nang menghutangi, cuma bayarnya berlebih. Berhutang 5M bayarnya 7M, itu aja. Nah
Kalau modal berusaha sudah haram, hasil usaha semuanya adalah haram. Ayo, mun mau berpikir serius, nangaran harta nang halal itu sengalih mencari intan dan permata. Amun sudah dapat harta nang halal, rezeki Allah luar biasa. Kenapa Baitullah itu disenangi orang? Karena satu, tawadhu'nya itu Baitullah. Kenapa dikatakan tawadhu'? Karena andaknya Baitullah di satu tanah di kota Makkah yang paling rendah datarannya. Di situ Baitullah diandak Tuhan. Bila hujan pasti banjir. Kenapa? Karena gugur banyu ke situ. Nang kedua, bahannya itu Baitullah 100% halal tulen. Kenapa makom Hijr Ismail itu tingginya seitu aja, kada sama dengan Baitullah? Karena ketika itu yang halal sudah kada didapat lagi. Begitu ceritanya. Maka bila temakan nang haram, nakal habis itu putusan agama. Oleh karena itu orang soleh dua aja. Satu, makanan harus halal. Dua, bekawan lawan orang soleh. Ada lebih dari itu. Mun kakawanan bubuhan orang soleh, makanan halal, pasti jadi wali. Bisa. Anjing nang najis mughalladhah dibasuh 7 kali lawan banyu, dicampur lawan tanah sekali, hanyar berasih, mau menjadi orang soleh dan masuk surga karena bersahabat, berteman dengan ashabul kahfi. Anjing kawan orang saleh. Iya kan? Nah, lalu gawian nang halal membeca saapada, gawian nang halal mau ojek saapada, behuma saapada, modal behuma pulang modal seorang. Mun modal behuma behutang, hutangnya kena bayar belabih, habis behumaan haram bertaan. Ayo, kalau kita bicara sebertaan, ayo, kalau kita serius membahas, angkat ke permukaan fakta dan kenyataan, ayo, akhirnya kita pulang terbiasa sudah kadahakun miskin. Kita sudah terbiasa pulang kada menerima fakir. Akhirnya ya nang lalu to haram-haram dikit. Kada ada lagi nang hati kancang. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika dihadiahkan kepada beliau harta duit, saat itu juga Sidin langsung memarah, itu duit berubah menjadi darah yang merah. Artinya nang dijulung orang ini haram duitnya. Allah yarham Tuan Guru Seman Mulia Matapura Marina oleh almarhum guru. Bila Sidin Sarwan ragu-ragu, Sidin kada menyalahkan nang tukang bari makani, Sidinnya nang ragu-ragu, bulik ke rumah dikocek, itu butuh rakungan, diluakakan, dimuakakan. Mereka anti makanan haram masuk ke batang tubuh. Ini bicara sugih, bicara sugih. Ya Allah, bicara sugih, silahkan sugih, tapi sebutin dulu modal halal.
Ayo aja. Nah lalu amalannya sembahyang duha. Nang kedua idza waqa'atil waqi'ah. Nang ketiga silatur rahim. Iya kan? Paham enggak? Nah, lalu nasib bimat dah bercari ada sekalinya, ya Allah duit ke tapi ada, itu mah habis sehari, syukur juga ada juga nang kada cukup sehari, anak 20 ikong gawian mah ayo napa nang dijulung lawan anak pada lagi gumbili nang dijarang itu kan menjarangnya kada kawa jua menyangak maginnya ya nang buat dem balik buat dem tanah mintokan beheri cucul api di atasnya sasadangnya hangit nang di dalam belek deh asal nang anu hapok aja buka masak anak menukar minyak duitnya dada namang goreng gumbili nak menjarang banyunya dada jadi sing cucul munjun haruan dapat mbahnya di barasihi parutnya nang najis sisiknya kan nggak ada di barasihi sulukotnya langsung jalur oleh sungai apa haruan besirau untuk olah hendak nyangak minyaknya dada nak manggangan dapat menunya cuculnya kalaras pisang bentangnya haruan itu ya minta jual nah cari belimbing tunjuk Yahwadi minta lawan tetangga parawit petik di belakang rumah nasinya lah lambik sedikit kulit haruan nang lutung kasarong itu buang kulitnya nang hangit teh sisa dagingnya nang putih itu aja ambil cacapakan nang ke belimbing tunjuk parawit banyu nang pina milu kuku kacak nasi lambik-lambik dikit makan jam nang setengah 12 siang duduk di pelataran mintuha tuh lewat ya kada ditagurnya fana ya sahihil faqra bujur-bujur duduk di parkir kada kawa ay nasib diri hidup dalam kepakiran. Oleh karena itu Al-Quran melajari kepada kita jangan nyawahiri melihat kurang nang kawa membangun rumah, jangan nyawahiri melihat kurang nang kawa makan minum, jangan nyawahiri nang melihat kurang kawa bermobil berkendaraan. Amun nang nyawahiri itu hartanya haram, nyawa hakun lah kayak itu juga hakun kan nyawa dapat sugih dengan harta nang haram. Ayo bapak kita mehiri nang luput, orang mehiri itu nang bujur, mun mehiri nang luput 2 kali luput. Kita iri lawan orang nang hartanya tuh halal, kita kagum dengan orang yang hartanya tuh halal, bahkan walaupun sedikit hartanya kita kagum. Kenapa jadi kagum? Kawanya pengennya itu bertahan. Apalagi di zaman dimana tuntutan hidup sangat menuntut. Kawa kenapa jadi inya maha kuning? Karena inya modal pandangannya halal. Nyak ada sugih dulu halal, halal mudahan sugih kan gitu. Ada orang begini sugih biar haram, nah kan gitu. Ayo kalau kita bicara serius tentang agama,
Dalam hadis talabul halal faridatun ba'dal faridah, mencari nang halal hukumnya wajib setelah kewajiban sembahyang. Sembahyang tuh syarat, nomor duanya mencari nang halal. Biar aja ujungannya tuh sedikit ke bapak asal halal. Nah, sekarang duduk kita di situ, unda yang penting halal, biar sedikit indah kuni. Insya Allah Tuhan bukakan foto. Tapi mun hati kedahakon, nah nenek kedahakon melihat orang berkendaraan seorang balung gengsi, nya kedahakon. Melihat orang bermobil seorang balung gengsi, melihat orang berbaju hanyar seorang balung gengsi. Babila terbuka foto Masya Allah. Dan kita kawalah bertahan. Allah yarham almarhum guru, sudah meninggal di masa hidup beliau pernah berkata, nanti kita kada temakan nang haram, tercium akan nang haram. Saking ngalihnya melepaskan diri dari nang haram. Nah sekarang nang mampu bertahan di halal tuh nang hebat. Kita kada kagum orang sugih. Kenapa? Karena dengan sugih bisa jadi ada campuran haram di dalam hartanya. Tapi kita kagum dengan orang miskin yang insya Allah hartanya halal berhasil. Insya Allah. Sahihil fakta. Bujur-bujur mahakuni dulu lawan fakir. Mahakuni, nyamun dihakuni itu ngarang gin dihakuni. Ya kalau pengolo lagi berpacaran, ya kawan. Mahakuni, jadi berjalannya mulai 15 pal berjalan. Tapi mahakuni nyaman, mahakuni. Nah, nang jadi kada nyaman tuh kada hakon. Uyuh kayak kada. Kalau uyuh kada. Pianlah lagi. Uyuh kada. Jadi hakon. Kalau sudah duduk di parkir tuh hakon, kenapa jadi hakon? Nah ini belajar lalu mencari ilmunya, yaitu diantaranya cari hati nang mencari di mana baiknya, di mana hikmatnya, di mana manfaatnya. Sampai kalau sudah menemukan hikmatnya, menemukan manfaatnya, hati ini mahakuni, tinggal perang lawan nafsu. Nafsu ini jelas kada hakon, hati melawani, ujar hati nafsu harus hakuni. Karena unda melihat di sini ada kebaikan, di sini ada nang bagus buat kita. Kada ya nafsu, unda kada hakun, kada jahati. Wah, dikarasinya. Ini yang dimaksud perang. Ini yang dimaksud jihad akbar. Ya nang lalu sampai akhirnya kenapa orang tuh hahakon beurut? Karena inya tahu beurut tuh ampih kasih. Kenapa kakanakan kada hakon beurut? Karena inya kada tahu manfaatnya beurut. Jadi karena bungol kada wani lawan tukang urut. Bahkan rumah tukang urut muarnya. Jangan lewat situ. Kenapa? Jangan bang, hantu itu ya. Kakanakan ada orang tua mengiau lagi, paman apa yang hawarkah? Kenapa malam ini aku nak burut? Ayo diambil dia pulang pakai gojek. Enggak kan? Diatarakan pulang, kada kegampangan, beri amplop pulang. Kenapa? Inya tahu beurut tuh ada manfaat. Padahal waktu beurut tuh tapi kada banggap lawan tukang urut nih. Kenapa jadi kada menganggap? Inya tahu
Siapa hendak hilang kasihlah, duduklah dipaham, duduklah di baurut nang bujur. Amun baurutnya kada bujur, datang di mana kasihlahu hilang. Duduklah dipakir, kau akan dapat ilmu ma'rifat. Duduklah di garing, maksudnya duduk hakuni, munnya garing itu datang hakuni. Bi anta tahaqqaqa bihi ma fi nafsika, yaitu bahwa engkau terima dengan mantap pakir dan kada beisi apa-apa tadi fi nafsika, di dalam nafsumu. Jadi baik nafsu nya, nafsu hakun sudah tahaqquqan taman, mantap yang sempurna menerimanya. Fala yakunu indaka istighna'un bi ghairihi biwajhin minal wujuh, dan ikam akhirnya merasa bahwa kalau sudah bujur duduk di pakir, mahakuni lawan duduk di pakir, apa hasil diantaranya? Nang sugih itu urang, selawasan aku kada kawa sugih. Nah itu ilmu sudah. Asal semalam kita hendak duduk di sugih, kada hakun pakir. Sekarang mahakuni pakir, melihat apa nang dilihat? Urang nang sugih. Aku nih sebujurnya pakir. Fahina idzin taridul mawahibul ilahiyatu alaika, maka ketika ikam hakun duduk di pakir dan melihat kesugihan itu Allah, dan kada hakun merabuti sugih nang ampun Allah tadi, ikam duduk di kayah ikam andak Tuhan itu nang sugih, datanglah ilmu ma'rifat kepada hatimu. Dalilnya firman Allah, innamas sadaqatu lil fuqara. Allah akan memberi sedekah kemana? Lil fuqara, bagi orang nang bujur duduk di pakir. Kamu hai orang Islam, iya kan? Sahabat Rasulullah 200 ikung dengan jumlah yang kurang dan senjata yang kurang lengkap, melawan orang kafir yang sudah terlatih dengan jumlah 2000 lebih. Perang Badar. Semangatnya orang Islam satu. Yang kedua ialah saat mereka 200 orang 2000, mereka melepas segala kelebihan diri mereka. Kita ini kada bisa apa-apa, kita ini kada bisa kelebihan apa-apa, kita kurang, tinggal Allah segala-galanya. 200 menang dengan 2000, wa antum adzillah. Ketika wayah itu, hati sahabat Nabi tidak ada memandang kelebihan diri, tinggal menunggu kekuasaan Allah. Sampai di ketika itu Rasulullah berkata, ya Allah, kalau hari ini kami kalah perang, engkau tidak disembah lagi di muka bumi. Saking apanya? Saking semua berserah kepada Allah. Menang perang Badar sampai salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ujungnya bi ahlil badri, ini tawassulnya ahli syair. Ya Allah, hajat kami mudahan kabul dengan semangatnya ahli Badar, dengan hati suci bersihnya ahli Badar, semua sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ahlil badri ya Allah, ya tetap tawassul. Ayat
minta lawan Tuhan urusan dengan berkat sahabat Nabi yang hebat, semangatnya tinggi, hatinya penuh dengan kehinaan, memandang yang hebat yang mulia itu Allah. Perang Badar menang. Kenapa? Tuhan yang membantu. Orang kafir bingung melihat tentara orang Islam betuyuk. Kenapa? Malaikat turunan. Malaikat Tuhan. Napa? Kami hari ini nganggur. Ayo ben suruh naba tuh ya Tuhan. Kakasih undana dihantam murang. Turunan nyawa. Oh, bertahan turunan. Malaikat tahu oleh malaikat. Seikung malaikat aja mati alam semesta. Israfil. Seikung aja malaikat Ajrail. Ada danang kawannya bertahan hidup. Sudah bilainya mencabut mati. Seandainya Ajrail aja dan Tuhan turunkan ting mati ya, namun kafir tuh. Usah nang betuyuk. Iyalah. Menang perang Badar, kembali sejarah terulang di Indonesia. Bambu runcing melawan meriam Belanda. Jangan meriam Belina. Ini meriamnya Belanda. Bambu runcing di mukanya luncuk bandak bendera. Itu kawa membunuh kecuali berhadapan. Pun di sebarang sungai. Seapa bambu runcing? Bambu runcing itu seapa? Orang mah bepijingnya menembak. Apalagi nang meriam dagung. Siapa yang berperang? Ulama. Siapa yang berperang? Dzurriyyatnya Rasulullah. Sejarah punya catatan. Pangeran Diponegoro ulama. Teku Umar, mereka dipenjara, mereka dikurung, mereka disakiti. Dulu sudah ulama, para habaib keluar rumah dibunuh. Mudah-mudahan sekarang sama. Jangan hai kalian beralasan ulama, para habaib adalah teroris, lalu kalian kembali membunuh ulama, membunuh para habaib, membunuh ahlu sunnah wal jamaah. Jangan terulang sejarah Belanda. Orang alim padahalnya gila, masuk makannya dalam penjara. Tapi bang, telawani Habib luar batang. Hari itu masuk, hari itu keluar. Jadi siapa yang mengeluarkan pian nang memasukkan pang presiden? Sekarang ulama dihina-hina. Sekarang ulama mau dipenjara. Sekarang ahlu sunnah wal jamaah mau dimasukkan semua ke dalam penjara. Ayo, Allah yutimmu nurah walau karihal kafirun. Kita punya Allah. Dulu kalimat Allahu Akbar, bambu runcing bergerak. Jangan lupakan sejarah Indonesia merdeka kada lepas dari ulama dan para dzurriyyatnya Rasulullah. Jangan kadiingat. Sekarang ulama mau dipitnah-fitnah, sekarang ulama mau disakiti, hadan kalau pina katulahan. Jaga kata ulama ikan peluru kada beliong. Nang jadi malaikat turunan karena ada wali-wali Allah. Nang ahlu sunnah wal jamaah. Mudah-mudahan. Kenapa kata Kaisar itu ya? Oh bujur para 17-an.
Sekarang nang kada alim, nang kada bujur sekolah, mengaku-ngaku ulama, bahkan menyalah-nyalahkan ulama bahari, bahkan menghina ulama bahari. Datuk Lampayan padahalnya pendusta. Hadang dulu, nyawa sekolah kada, belajar kada, menghina orang. Insya Allah mereka tidak akan pernah melawani, tapi lihat tunggu hukuman Allah. Nah, nenek mudahan lah nenek anuman nenek nyawa kuliah segan apa gerang segan begawi kelak. Nah nyawa begawi segan apa gerang segan cari duit kelak. Nah nyawa cari duit segan apa gerang menyakai guru itu. Baik, ingat syukuri gajimu, jangan kada syukur. Kalau nyakai nakai nih, Allahu Akbar, nafsu iblis nilah hantu bin apa ya? Gaji ikam 3 juta sebulan sudah, kenapa merasa kurang? Nenek, kada melihat nikmat Allah Ta'ala. Sebulan 3 juta kurang guru aja. Anak berapa gerang? 10. Didoakan guru aja, ya Allah mudahannya dapat duit 10 juta sebulan. Kabul, datang pulang sebulan kodah guru. Kurang guru aja. Anak berapa gerangnya aja guru? 15. Ya Allah barinya 15 juta sebulan. Kabul, sebulan datang pulang. Kurang guru aja. Nenek, ini hebatnya dunia ikam. Dunia kada pernah memberi kepuasan. Jujur, dunia memberi kekurangan dalam hidup ikam. Bujuran, bujuran. Ikam anak tahu dunia. Dunia itu bila datang ke rumah kita menyuruh kita merasa kurang, bukan merasa puas. Percaya aja. Jadi bangsa sadangnya mengikuti dunia tuh. Rabiatul Adawiyah tuh bisi badah pauduan aja. Tugin jaka kada budu di sini kada perlu bawadah nak kok. Mun ikam parlo linge ambil janya maling masuk. Ikam linge mun nya parlo wadah pauduan kune ambil lah. Kada apa jua kok. Ikam bila masuk dunia ke rumah ikam kada pernah merasa kanyang. Mun nang lapar iya, mun kada puas iya, bujuran. Aku kada berdusta. Kalau bang orang nang rumahnya megah mewah itu merasa kanyang dan puas kada. Munnya kada puas iya, buktinya kada si ampihan begawi. Arayan buhan ikam nih mahayal bisi rumah kayak itu nah. Jaka unda bisi rumah nang kayak itu jerikam, wah unda guring terus jerikam. Coba ikam jawa jadinya depan banget tadi begitu. Dunia nggak pernah memberi puas, percaya aja. Ayo aja. Nukar gelang jam 350 juta. Bisi sudah. Jaka kita tuh sudah ya. Mana setahun ada pulang model hanyar. Mereknya Batu Nisan. Harganya setengah M. Handang pulang. Pernahkah dunia memberikan kanyang? Ada. Buktinya hendak tarus. Dunia ini kita ikuti kanyangnya. Bisa sudah. Nah gara-gara kata kanyang yang kada akon parkir. Nah ini sinkronnya nang ilmu nih. Amun orang sudah merasa kanyang, kenapa? Nah jadi bang bila gaji 3 juta sudah, ada usaha lagi menambah. Dah itu bang prosedurnya. Ikam dibari 3 juta, ada yang dibari 5 juta gaji, ada nang 1 juta aja sebulan. Ada juga nang kilam-kilaman. Makanya pembeca tuh gajinya ada menantu ya. Sebulan tuh dah dapat 100.000. Kenapa? Banyak buring di beca pada membawa. Karena ada gaji tertentu. Joh lagi nama unjun. Bebayah anak unjun.
Kerja jadi. Kenapa? Urang kampung Mahabari hanya di tuba urang nyerahan di apa? Nama hunjun. Jangan nang papuyo. Iwak bari-bari aja mati. Iwak bari-bari. Julung-julung. Julung-julung itu kan lawan bari-bari sama. Julung-julung nang halus kucilak nang itu mati. Nang hidungnya mancung itu nah. Tuh kada mau muntungnya tahangkop pasti hidungnya bedahulu. Mati julung-julung pelagi papuyo, pelagi haruan terbalik dapatnya tuba suma tuba habis ayo belum lagi pina kada terlihat pangkaruh banyu bakas manuba saya setrum murang walut hanyar kawin langsung terbalik setrum. Nah ya nonton larang polisi kala ada boleh lagi menyetrum berbahaya bahkan tengah malam menyetrum ada nampak amih jam 1 maka panganten hanya rekawin nah babasuh maka amih banyu itu keluar karena banyu lah nah di bawah orang menyetrum percaya aja kamu sampai ke bumbunan itu kan kira-kira seminggu lo parai apa senjata setrok mbak setrok makanan 220 mata 2 pulang ada kegampangan setrok nah senjata setrok pengantin hanyar setrok senjata haha sekali dicari sababnya karena setrum yang kada boleh tuh jadi generasi muda iwak tuh nah kada denang hidupnya ada kegampangan mati habislah tahaqqaq bi awsafika hakunilah dengan mantap sifat aslimu itu kamu hakuni jangan ditolak rasa akan itulah diri dan kehidupanmu saat kamu sugih kamu jangan merasa sugih hidupku adalah duduk di kemiskinan dan fakir aku hamba aku fakir nang sugih saat alim duduklah di kebungulan itulah diriku bungol alim Allah hakun duduk di bungol Tuhan menampaikan kealiman hakun duduk di fakir Tuhan menampaikan kesugihannya hakun duduk di hina di kehinaan Tuhan menampaikan kemuliaan. Orang nih mau duduk di parkir, aku nih hamba, aku kada bisa apa-apa. Dasar dibuktikannya pulang memang hatan kada berduit senyum-senyum aja nih bangun aja. Diri unang asli ini nah. Diri unang bujur gini. Kena Tuhan tampayakan kesugihan. Betuyuknya bisa harta. Kenapa? Tuhan hendak menampaikan kesugihan itu. Oh mendengarnya batu tapaknya jadi emas. Ayo, kerikil tapaknya jadi berlian. Kada kegampangan. Cabutnya bulu ketiak jadi dolar. Kenapa? Tuhan hendak menampaikan kesugihan sini. Kenapa jadi Tuhan nang betampai kesugihan Tuhan? Karena inya hakun duduk di pakir. Nah penyakit kita selama ini hendak sugih. Lalu bercari, berhasillah hamba datang di mana berhasil. Lalu terbiasa sugih. Lalu kada hakon pakir, maka aslinya kita pakir. Kenapa jadi kada hakon? Mudahan dipahamakan Allah. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka yamuddaka, boleh bi dhammil ya yu wa fathiha ya. Yu boleh barisnya ya boleh. Bilanya yu ma'a kasril mim yumi.
alal awal wa dhammiha ala tsani. Kalau ya barisnya mimnya dhammah yamud. Nah jazam dengan nasab karena tasdid. Yumid daga yamud daga barisnya. Tahaqqaq bi awsaf, nyawa duduk di kehambaan, bujur-bujur hakot nyawa duduk, maka Tuhan akan memberi madad bantuan bi awsafih, dengan ditampayakan Tuhan sifat-sifat Tuhan. Itu Rasulullah itu orang paling sugih di alam semesta karena sidin nang sampurna duduk di kepakiran. Jadi pang dunia akhirat ampun sidin. Ya kan? Nah. Nah jadinya amalan suci nih. Tapi kada seorang orang coba pikirkan lah, kita berpikiran setumat aja nah. Sudah belajar tauhid, zat Allah itu orangnya kawa menggawi apapun, bujurlah zat Allah, karena sidin memberi bakas, bujurlah. Berarti kalau orang punya Allah, apa kurangnya lagi? Pikiran kurangnya apa ya? Ini orang diisi Allah lah, Allah diikutinya, kurangnya apa? Karena kurang. Karena hamdak apa aja ada. Jujur kada? Mustahil atau kurang adab, kurang bagus, cuma sekadar misal. Allah tuh nang kaya model peti, di dalamnya tuh seraba ada, nah, apalagi kurang. Dan itu ada dalam kehidupan kita peti itu. Ini misal aja nih, Allah tuh peti, handak duit ada di situ, handak burung ada di situ, handak ayam ada di situ. Bisi kita petinya itu, kodenya tahu. Coba kira kurang apa lagi kita ya? Kurang apa? Kurang pintar bener lagi. Allah hartaku, Allah sesuatu yang menjadi milik. Diisi Allah tuh nah apalagi kurangnya tuh nah apa? Hendak ya Allah lu minta duit ada. Ya Allah lu minta burung ada. Ya Allah lu minta ular jangan ada. Kurang apa kita ya? Bisi Allah itu kurang apa? Cuma satu, bila kada dibari sidin jangan berpikiran negatif. Bila kada dibari sidin jangan menganggap. Itu ya bisi Allah nih. Hada huwal ginal mutlaq. Ini yang dimaksud sugih yang hakiki. Bisian Allah, mun bisian duitnya belum tentu lancar. Bisian hartanya belum tentu lancar. Bisian jabatan aja belum tentu lancar. Nangaran bisian Allah apalagi kurang apa? Maaf. Mengitu kada mau kajong. Minta lawan Tuhan, ulun yakin pian kuasa, kekuasaan pian menggaduh nang halus kucilak nang ini kada mungkin ngeragawa. Bangunakan ya Allah dengan normal kesambung bang, mun bangun terus ngalih beselawar. Minta, kita punya Allah. Apalagi? Oleh karena itu orang wali bilang kami kehilangan duit karena Bapak, asal jangan kehilangan Allah. Bujur. Kami kehilangan sandal karena Bapak, tapi mau kehilangan Allah kerja artinya hidup kami. Bujur. Kayak apalagi kancangnya hati ini. Oleh karena itu 10 Muharram disuruh hasbunallah wa ni'mal wakil.
ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu kan 70 kali le. Hasbunallah, cukup kami punya Allah, kada perlu punya yang lain. Karena dunia akhirat semua ada pada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan Allah itu sebaik-baik yang bujur untuk diserahi segala urusan. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ini yang dibaca Nabi Ibrahim ketika ditawak ke dalam api. Api kada ikut. Jangan awak sidin, bulu awak sidinnya kan kena. Kenapa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikam hendak berdatang, ikam misi Allah walaupun jujuran belum misi. Ya Allah, lon nak kawin, lon minta jujuran, lon minta duit. Kalau pian anak memudahkan lon kawin, bari lon duit. Bila pian kada membari, berarti pian kada hakun ngawin anu lon. Ulun kada menganggap apa putusan pian, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul. Ya Allah, ulun punya pian bagi ulun segala-galanya. Wah, dijulungi ada keluarga datang. Nah, kenapa kaca keganangan lawan nyawa aja? Udah dapat duit 7 triliun. Jadi unda barinya 1 triliun nah Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Datang 1 triliun lo nyaman kada takutan lagi berdatang. Berapa jurang mandak dihakuninya. Kenapa? Duit dapatan, dapat dikuaci. Berdatang ulun ini ada bisi anak aku jenang abah pinanya hendak lawan anak pian. Jadi kayak apa deh Tuhan-Tuhannya nih. Hadangnya kami musyawarah dulu ujar nang orang weh ini lawan anak kami. Kenapa? Karena kami perlu menakuni lawan inya dulu. Masuk ke kamar abah mama bebiniannya. Loh, pun sini pang satu mat. Apa itu nah Abah Mas'ud datang. Inya hendak berdatang. Abahnya tuh nah mendatangkan Mas'ud melawan Ikam. Siapa ngalamin tadi? Nah sekarang mama betakun, Ikam hakun kakak datang. Siapa yang ada hakun? Oh ya. Munin tuh jenong namanya. Abahnya keluar. Pian bapendar, menghormati laki kan? Pian kena bapendar, anak kita hakun. Ulun pian aja lagi nang menentuakannya. Mas'ud nih berokok paling-paling tegang menunggu jawaban. Terima kata santai na abah na umane tebore juga bang sedikit na abah. Setelah kami bependeran lawan anak kami dan inya kami penderi dengan tulus dan hati. Panjang kisah Mas'ud ini sudah tepuk-tepuk berokok nih. Jakanya langsung aja to poin selesai. Misalnya aja pangkutlah. Ini misal. Nah jadi kami menerima dengan segala-galanya. Terbuka tangan kami, terbuka batis kami. Mbak tangan tebukanya kada bakaos. Lalu jar Mas'ud, abahnya pang mewakili.
Anumunnya sudah diterima nih, kita sambung aja pulang pandir. Jurang Bahari jujurannya tuh berapa? Ke kamar pulang dua gini. Berokok pulang Mas Osna. Kayak pemanya? Tahu ikam abahnya? Ikam nang iyanya, walaupun aku nang mengeluarkan anak, tapi ikam adalah pemimpin di sini. Kita lihat dulu Mas Bosnya ini. Jangan kita pandang keinginan kita. Oh, Mas Bos ini orangnya tukang beca. Misal lah, misal. Maksud pian apa aja nang bini? Kita mun bakal hendak gampang, tapi lihat kenyataan orang-orang. Anak kita hakon sudah, ikam hakon, aku hakon. Sekarang urusan jujuran, kita jangan mau olah camuh dunia persilatan. Kayak ini aja sudah. Kita serahkan lawan-lawannya. Berapa kayaknya memberi, kita terima dengan tangan terbuka. Keluar pulang lagi. Setelah hasil rapat memutuskan nomor 1 angka Romawi garis miring bahwa terserah bubuhan pian aja, berapapun yang memberi kami siap menerima, yang penting jujuran itu ada. Kami sudah bersiap. Ujar nang abahnya lalakiannya, bila nang kaya itu pandir dari pian-pian sebertan, terima kasih, namun perlu tahu dan sungguh luar biasa kebaikan pian. Ujar nang abah lalakiannya nih, abah lalakiannya ini ilmu juga. Kami itu memberi sekedar kemampuan kami, bukan keperluan. Kami memberi sekedar kemampuan, bukan keperluan. Karena ada sejarah dahulu, ada orang pengemis datang ke orang wali. Orang wali kebetulan punya duit 5 juta. Dia datang kepada Tuan Wali, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Pak Haji, ya, dah apa? Lun minta duit 100.000. Buat apa? Buat beli ini cukup 100.000. Diambil sidin 1 juta. Julung sidin lawan pengemis. Jadi jadi si pengemis 100 saja. Kalau usah 1 juta. Kamu minta sesuai keperluan, aku memberi sesuai kemampuan. Aku bisa duit 5 juta, kok julong 1 juta, masih 4. Aku memberi sesuai kemampuan, karena aku punya akhlak seperti Allah. Allah memberi sesuai kemampuan, bukan keperluan. Ujar abah lalakiannya, jujurannya 1, kubari sagantinya berdua kena hidup 10 M. Setriliun misi duit, gampang. Aku memberi sekedar kemampuan, bukan keperluan. Alim juga. Kadang namin itu tau mentang-mentang sarah pian aja berapakah memberi ngena. Kalah harbeca. Ada ini sekedar kemampuan seitu memberi, karena Allah bercerita menyuruh kepada orang yang bersedekah
Allah, Masya Allah. Imbah itu pulang. Ujar nang abah lalakiannya ini membari ikam berdua pulang. Dua laki bini sagan acara se-em. Maka di kampung habisakan duit se-em ini kayak apa? Sangat sih din nak menghabiskan duit se-em nih. Namun nyaceger nang anu ayam dibari urang, papuyu dibari urang di kampung hidup. Pokoknya bila anak berdatang lawan Tuhan bener. Bila anak melamar kawin lawan Tuhan. Bila anak ngapajak lawan Tuhan. Kita punya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kalau ada urusan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bila ikam tapalipit penuh dengan masalah, genggam tangan ikam. Gerigi nomor 1 kapit dengan 4 gerigi. Nomor 1 kajal ke dalam, kanan sama kiri sama. Genggam kuat-kuat sambil membaca la haula wala quwata illa billah, sambil lapas satu tangan. Berharap sama Allah urusan semudah membuka tangan. Segalanya akan bisa kalau Allah yang berkehendak. Nah itu amalan. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tekapit apa? Kalau lajuan menarik persleteng. Tekapit bigi paler. Kamane kemadu. Ditaruh sakit, diundur sakit. Ini ngarannya. Persleteng. Kekencangan menarik. Kolit paler berikut situ. Rasa baling bah kada kegampangan. Sakit banget tuh Bang. Maka jalan keluarnya di lapas sakit, ditarik sakit. Genggam tangan. Ada apa jangan kawan genggam tangan nek masalah nang apa nang disandangnya. Pergi palir mulai ya. Maaflah. Maaf kalau dianggap ceroboh. Maaf benar. Sekadar contoh. Itu kalimat sederhana. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka bi awsafih. Duduklah kamu di sifat kehambaanmu, Tuhan akan menampaikan dirinya dengan ketuhanannya. Lalu summa fassala dzalika biqauli, kemudian diterangkan lebih detail lagi oleh pengarang kitab, tahaqqaq bidzullika yumiddaka bi'izzih. Duduklah engkau dengan dirimu itu adalah hina. Kau akan melihat orang memuliakan dirimu, tapi bukan dirimu yang dimuliakan orang. Allah lah segala-galanya. Fatasiru azizan bihi la binafsika. Jadilah kau orang mulia. Maksud jadi orang mulia, nampak kemuliaan Allah, bukan dirimu yang mulia. Tahaqqaq bi ajzika yumiddaka bi qudrati. Kau duduklah dirimu kada kawaba apa-apa, maka Allah akan memperlihatkan kudrat dan kekuasaannya kepada engkau. Patasiru fa ta sod ya ra fatasiru atau fatasira atap kepada yumiddaka qadiran bihi la binafsik.
fatasira azizan bihi la binafsik fatasira qadiran bihi la binafsik tahaqqaq bi dha'fika yumiddaka bihaulihi wa quwwatihi. Bujur-bujur duduk di lamah kada kau apa-apa, kau akan melihat kekuatan Allah. Fatasira qawiyan bihi wa kada in tahaqqaqta bi faqrika yumiddaka bi ginahu. Demikian juga kau bila bujur duduk di kepakiran, kau akan dilihat akan kesugihan Tuhan. Fa idza jalasta ala bisati tulli wa qulta ya aziz man lidzalili ghairuka. Bila engkau sedang merasa dirimu hina, maka wiridmu ketika menghadap kepada Tuhan ialah ya aziz, wahai orang yang mulia, yaitu Allah. Man lidzalili ghairuka, tidak ada yang hina selain ulun. Itu caranya. Ya Allah, kedada yang hina selain ulun. Ya Allah yang mulia, kedada yang hina selain ulun. Wa ala bisatil ajzi, ketika kita duduk di ketidakmampuan, wa qulta ya qadir man lil ajiz ghairu. Ketika kita merasa kada isi apa-apa, kita bilang ya orang yang kuasa, kedada yang lemah seperti ulun. Itu jawabnya. Terus minta napa-napa karena diuruk Tuhan, kaya aja. Wahai Allah yang kuasa, yang punya segala-galanya, tidak ada yang hina miskin selain Allah. Wa ala bisatil dha'fi wa qulta ya qawi man lil dha'ifi ghairuka. Wa ala bisatil faqri wal faqati wa qulta ya ghani man lil faqiri ghairuka. Nah, bila engkau duduk di lamah, bilanglah wahai Allah yang kuat, tidak ada yang lemah selain ulun. Bila kau duduk di fakir, kau berkata kepada Allah, wahai Allah yang kaya, tidak ada yang fakir selain ulun. Apa jawabannya? Wajadtal ijabata. Kau akan dikabulkan permintaanmu oleh Allah, ka'annaha taw'u yadik, seperti membalik tanganmu. Faqauluhu tahaqqaq bi awsafika munasibun lima dzakarahu min al-faqat wal mawahib, li'anna min jumlatil mawahib al-imdada bididdil wasfi alladhi tahaqqaqta bih. Kata-kata musannif menyuruh kita supaya duduk di sifat kehambaan itu adalah sesuai dengan kata-kata yang sebelumnya bahwa fakir adalah anugerah Allah karena kita tahu diri. Dan setengah daripada anugerah Allah, Tuhan bantu kita dengan diberi lelawanan sifat, yaitu fakir. Tuhan tampayakan karena suci. Waktu kita nang duduk di fakir tadi, Tuhan tampayakan sugih. Jadi sugih kita lihat orang, padahal Allah nang sugih lain kita. Duduk di kepungulan, alim Allah, lalu Tuhan bertajalli di diri kita, lalu lihat orang nang alim itu kita, padahal Allah nang alim. Rubbama ruzikal karamat ruzikal karamata ay al-amral khariqal adah man lam takmul lahul istiqamah. Wallahu a'lam bissawab. Dahan mas'udnya pengantin tuntung pandang dapat juriyat saleh salehah, diberi rezeki yang halal, dimudahkan segalanya mencari yang halal, mencari rezeki yang diridhai oleh Allah, dan mudah-mudahan kita sadar sesugih apapun kita itu bukan kita. Kita adalah fakir, hamba yang kada berisi apa-apa. Duduklah di dalam kefakiran, ingatkanlah itu selalu, kau akan melihat yang sugih itu bukan dirimu tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bissawab.